L'érable. L'érable, au torse dur et fort, ébrèche le fer qui l'assaille, et, malgré maintes et maintes entailles, résiste au plus grand coup du nord. L'hiver, dont le cours s'éternise, de givre et de neige à tisser, le linceul de l'arbre glacé. L'érable est mort. Hurle la bise. L'érable est mort, clame au soleil le chêne orgueilleux qui s'élance. L'érable prépare en silence le triomphe de son réveil. Sous le velours âpre des mousses, la blessure ancienne a guéri, et la sève d'un tronc meurtri éclate en glorieuse pousse. Des profondeurs d'un riche fond, l'arbre pousse. Il semble qu'il veuille magnifier de feuille en feuille le miracle d'un cœur fécond. Il n'a fallu qu'une heure chaude pour que, soudain, l'on vît fleurir sur les bourgeons lents à s'ouvrir la pourpre, l'or et l'émeraude. L'érable vit, chante en son vol, tout le cœur des forêts en fête. L'érable, de la souche au faite, frémit au chant du rossignol. Contre la bise et l'avalanche, le roi majestueux des bois a pris et reprendra sans foi sa victorieuse revanche. L'érable symbolise bien la surnaturelle endurance de cette âpre race de France qui pousse en plein sol canadien. Robuste et fécond de nourrice, dont le flanc, tant de fois blessé, des rudes coups d'un fier passé, porte une illustre cicatrice.